Mae heno dau frawd pur wahanol. Un yn gyfansoddwr yn yr ystyr glasurol o'r gair, a'r llall yn aelod o grŵp gwerin Amlyca Cymru ar log. Gareth a Geraint Glyn. Yn amlwg, da chi'ch dau ddim yn mynd i gyfeiriadau pur wahanol, ond mi gawswch chi'r un cyfle, wrth gwrs, pan eithaf chi'ch dau at Mrs Dixon, yr athrawes biano. Gareth gath y cyfle, oherwydd athyn ni'n dau, oedden ni'n byw yng Nghaerdydd ar y pryd, a plinkety plonk is i, a plinkety plonk ath o. Ac nath o droi at Gareth a dweud, I'll take that one. Ie, wel, ti oedd yn lwcus, a fi'n edrych yn anlwcus, ynddo? Ti'n meddwl, Mrs Dixon, i mi, ti a cant a deugain oed, ynddo? Dwi'n siŵr bod yna ddod o'r gynulleidfa yma wedi bod at bobl tebyg iddi. Do, dych chi'n meddwl, y math o bobl sydd yn dweud, attend when I'm speaking to you. Dwi'n beth ynddo, a ruler ar gefn lla, math yna beth. Ond os na chawswch chi wersi piano, Geraint, mi gawswch chi gitar? Mi geisio gitar gyntaf gyn Santa Claus. Ac un go arbennig oedd hi oherwydd oedd na llun y Beatles arni hi. Ac oedd hi mewn plastig go iawn. Ond cyn hynny, yn iddi, cyn y gitar plastig, ond nid y gitar oedd gen ti, oedd darn o gardbod allan o Fox Weetabix i torri allan mewn ffyrdd gitar a'i lynnu ar Dennis Racket, ti'n cofio? Ie, dwi'n cofio yna, achos ar y pryd, oedd Charlie Britton a fi yn aelod o grŵp y Dragons, a cwbl oedd o'n ei wneud oedd esgus chwarae trwy wneud gitars allan o pob beth, ac oedd gen Charles... Drwm Ringo Starr. Ringo Starr. Yn matcho'r gitar plastig oedd o'n ei wneud. Oedd o'n i'n perfformio yn rŵm ffrant Charlie Britton, ac agor y llenni fel bod pawb tu allan yn cael dod yn gwrando yna ni. So. Ydych eich dau wedi perfformio efo'ch gilydd o'r blaen? Ddim jyst y ddain, yn iddo. Heblaw yn tu ôl i ddrysa caeedig fel mae pobl yn dweud ar y newyddion dyn ddim yn de. A pha fath o bethau felly ydych chi'n berfformio tu ôl i ddrysa caeedig? Oedd yn lleisio ni wedi torri erbyn ni ac o'n unan ymddiddori wedi bod ers blynyddoedd mewn cyrraedd glasurol. Ond oedd Geraint yn clywed am felly alaw oedd yn hoff ohonyn nhw. Ac un ohonyn nhw oedd yr un allan o'r ddeiawd o'r pysgotwyr perla gan bys yn de. Ti'n wneud enwog erbyn heddiw. Un, dau. We set us a ladeus a ladeus a the charm a'i bod e. A ddarchwch, a ddarchwch, da iawn, da iawn. Siwch yn gweithio gymryd o'r mwy. Ond nid dyna da ni'n di gael hynno? Na. Na, mae hi'n gan unwaith eto sgwynnyd chydig yn ôl pan oedden ni'n ysgol, neu newydd adael ysgol, a Hugh Thomas bu ar geiriau. A fi bu ar alaw ac enw'r gân ydy Barcud. Barcud yw'r ymolwyd yn hofran yn y gwyn a'r awelon bach anwadal sy'n fy ngyri ar fy hyn. Dynin fy mreiddwydion sydd yn y ddwy lanaw a drwy hynny dawn o beithion o'r cymylau at y llawn. Under the guide,
Barcud, efo'r ddau frawd, Gareth a Geraint Glyn.